Deḷọñ kiiō ḷeo rej wa Jerry. 3 de eṃōj an team Nabab kōdeḷọñtok ilo tulōñ in bọọḷ. Well. Pitcher Calvin. Iñkōm letok. Eta. Joḷọk bōd, joḷọk bōd, ekwe ekar jaar nana jidik mejatoto. A joḷọk bōd, bar rọọltok ñan game ṇe. Pitcher Calvin, iñkōm letok. Eutiej, 2 ball. Pitcher Calvin. With the juon arm strike. 2 ball kab juon strike ñan pitcher. Pitcher Calvin. Iñkōm letok. 3 ball. 3 ball im juon strike. 3 ball. Ri-batter Jerry. Iñkōm letok. Strike two, full count. Full count, full count ñan kijak eo rej ba Jerry. Eṃōj an deḷọñtok Wallace. Pitcher Calvin lukkuun ḷōmṇak ta ṇe letok ñan Jerry. Iñkōm letok. Eṃōj an kọk Jerry. Andy ilo second, Jerry ilo first. Ruo out, o juon out. Deḷọñ kiiō ḷeo rej ba Elijah. Juon out. Pitcher Calvin, iñkōm letok, deñōte. I love Lulu. Juon strike. Iñkōm letok. Juon ball ṃōk second, third baseman. Out Andy ilo third. Im safe Jerry ilo second. Im Elijah ilo first. Im eṃōj an Andy out. Kōṃanṃan ruo out. Ruo out ñan team Naṃo. Ruo out. Ruo out. Jilu eṃōj an deḷọñtok. Ruo eṃṃaan ilo base. Juon ilo second. Im juon ilo first. Deḷọñ kiiō ḷeo rej ba Tyson. Batter Tyson, juon nejin eṃṃaan ilo first kab second. Ruo nejin eṃṃaan ilo base. Iñkōm letok. Iñkōm letok. Rọọl kajjio. Jerry eḷọk ñan third. Jerry mour ilo third. Elijah ilo second. Elijah ilo second. Scoring position ñan team Naṃo. Ruo out. Ruo ball, ejjeḷọk strike ñan Tyson. Juon arm strike. Ruo ball kab juon strike. Ruo ball, juon strike ñan kijak eo rej ba Tyson. Pitcher Calvin. Iñkōm letok. Ruo ball kab ruo strike ñan Tyson. Ruo ball, ruo strike, ruo ball, ruo strike. Scoring position. Jerry ilo third. Im Elijah ilo second. Ruo ball kab ruo strike. Pitcher Calvin, iñkōm letok. Eutiej, full count. Pitcher Calvin, iñkōm letok. Eutiej, eṃōj an Tyson walk. Two Base ñan team Naṃo. Full base ñan team Naṃo. Rūkō kiiō ḷọk rej ba team. Full base, full base ñan team Naṃo. Rej ba 13. Ikōm letok. Jerry etok, eñin ri-ḷọk Jerry. Hallelujah, hallelujah. Adina, hallelujah. Eṃōj an deḷọñ bar juon ñan team Naṃo. Eṃōj an deḷọñ Jerry, scoring position, Elijah ilo third, Tyson ilo second. Juon aṃ strike, juon strike kab juon aṃ ball, ruo out. Pitcher Calvin. Ikōm letok. 2-1, 2-1. Juon ball kab ruo strike. Ruo out. Ikōm letok, juon kab ṃōṃanṃan. Ṃōṃanṃan. Eṃōj an deḷọñ Elijah. Tyson ilo third. Dean ilo second. Time out ñan team Aur. Mājro live, Mājro live. Ḷōṃṃan lineup, bōktok lineup eo an leddik in Lae im leddik in Mājro. Jibwitok lineup ko. Pitcher Calvin, ikōm letok. Juon aṃ strike. Ruo pitch rej kiiō. Scoring position ñan team Naṃo, ruo out. Ikōm letok, ruo pitch, eoḷọk. Bridger ṇe ikōm. Juon foul ball jān Bridger. Kōṃṃan jilu out ñan team Naṃo. Total score, 11 ñan Naṃo, im 1 ñan team Aur. 11 ñan 1. Naṃo ej lead kōn 10 point game. Ekwe ṇa. Epok kōjañjañ likin jikūn kure. Okay, team Aur. Kwōj jukun 4 ñan wōnṃaanḷọk. Team Aur ej jukun 4 ñan wōnṃaanḷọk. Ej lo 4 ñan ej jeṃḷọk game ṇe. Im rọọltok ilo ralitōk. Kwōj lo game ṇe. One, two, three, score! Aur ej juon 4 ñan wōnṃaanḷọk. Pitcher Nicky ñan Rhino. Ikōn letok. Juon aṃ strike. Team Aur rej bōktok emān ñan wōnṃaanḷọk. Pija Niki. Eñin letok. Ej nōṃba. Juon juon, juon arm ball im juon arm strike. Pija Niki. Wōjjej. Eote, ruo ball im juon strike. Eñin letok, ej nōṃba, jilu arm ball im juon arm strike. Pija Niki. Eñin letok. Strike two. Full count. Full count ñan Kalaino. Pija Niki, lukkuun ḷōmṇak batter, letok ñan Kalaino. Eñin letok. Ball, ball, ball. Ball in, ball in. Ball, ball, ball. Full count ñan Laino. Pija Niki. Lukkuun ṃōk kọọl ṃōk jān ta ṇe ej letok ñan Laino. Eñin letok, deñdeñ Laino, eo. Juon deñdeñ ṃōk jān Laino, ṃōk Laino, eo. Kōtaan ṃōk jān Laino. Taktō ej deñdeñ kiiō. Pija Niki. Eñin letok, deñdeñ, deñdeñ. Wōjjej, juon third baseman. Juon third baseman, Wallace, jotok ñan second. Out. Laino ilo second, jotok ñan first. Out, Taktō ilo first. Juon double play eṃṃan. Ruo out. Ej lōñ deḷọñ. Deñdeñ kiiō, ej bar Nimo. Juon arm strike. Pija Niki. Eñin letok. Juon batting. Eṃṃan Nimo ṃool ilo first. Juon batting ṃool jān Nimo. Im ṃool Nimo ilo first. Deñdeñ kiiō, Bridger. Bridger ear kōṃṃan juon an home run. Juon bar official, juon official timeout. Team Aur juon ej jālij ñan team Naṃo. Enaaj deḷọñ Ḷōkaṃ im diwōj Robi ilo second base. Ṃōñā kapin team Aur. Deñdeñ kiiō, ḷọk Bridger. Pija Niki, eñin letok. Ej nōṃba. Juon ball. Iñtip Lōñtōk. Lōñtōk, juon ball kab juon strike. Juon call eṃṃan ñan ḷọk eṃṃan Nimo, Nimo ej mour ilo second base. Juon ball kab juon strike, ruo out. Nimo ilo second. Iñtip Lōñtōk. Strike two. Juon ball im ruo strike ñan kwe Fletcher. Pitcher Nicky. Lukkuun ṃōk ḷọk tata ilo ñan Fletcher. Iñtip Lōñtōk, deñjake Fletcher. Im rọọl in kōn an third baseman. Im kōṃṃan bwe Nimo en mour ilo third. Im Fletcher ilo first. Scoring position ñan team Aur. Juon time out. Juon time out ñan team Naṃo. Ālikin time out juon eo jān team Naṃo, 1, 2, 3, T. Ḷeeṇ kiiō, ḷeeṇ ilo Kyle. Fletcher ilo first, Nimo ej pād ilo third. Scoring position ñan team Aur. Pitcher Nicky. Iñtip Lōñtōk. Juon out strike. Pitcher Nicky. Juon easy out jān third baseman Wallace. Kōṃṃan bwe en jilu out. Eṃōj an jeṃḷọk game eo. Jeiū 14. Kōṃṃan bwe en rọọltok back to back. Game eo back to back. Kōṃṃan bwe ālikin game eo an kōrā ro jān team Mājro im team Lae. Ṃōj ilo game eo an leddik in Mājro, leddik in Lae. Team Aur im team Naṃo rej bar rọọltok ñan pukot championship eo. Koṃ deḷọñ in tale. Jen mata, lale bwe ṇe, jen mata im game. Eṃṃan, jeḷā men aṃ bwe. O, bwe kwōj deḷọñ in tale.